Bismillahirrahmanirrahim. Bugün ayvadan hemen hafif bir tatlı yapacağım. Böyle ayvalarım vardı da çok güzeller ama sert, yenmiyor. Ben de en iyisi bunları kesip bir pişireyim dedim. Tatlı gibi bir şey yapayım. Hafif bir şey. Soydum 3 tanesini. Ve ince ince böyle doğradım. Şöyle ince ince dilim yaptım. Şöyle dilim yaptım. Bunları yıkayıp daha fazla bekletmeden hemen yıkayalım ve tavaya koyalım. Yani tava, tencere fark etmez. Biraz altı tabanı geniş bir şeye koyalım. Zaten ayvaları önce yıkamıştım. Soydum. Tekrar yıkadım çünkü kararıyor gibi oldular. Hemen azıcık bekledim, o kararıyor. Bunların üstüne birazcık şeker ekleyeceğiz. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 ayvaya 3 yemek kaşığı şeker. 1 çay bardağı su koyuyorum. Şöyle altını birazcık gezdiriyorum, şöyle suyu. Tabana dökülen şekerler erisin diye. Bunu ocağın en kısığına koyacağız. En kısıkta ayvalar pişesiye kadar şöyle en kısıkta ve kapağı kapalı bir şekilde pişireceğiz. 15-20 dakika sonra pişince biraz kaynasın, pişsin, tekrar şey yapacağım inşallah. Şimdi bu biraz pişsin. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kabuklarını öksürük için kış çayı çok faydalı. Bu kabuklarından çay yapın, kaynatın, için. Öksürük için, ferahlamak için, nefes darlığına, her türlü her şeye çok faydalı ve şifasını görürsünüz, inanın. Ben öksürük olduğum zaman ben hemen bundan kaynatıp içiyorum, fayda ediyor. Aynı zamanda ayvanın her tarafı faydalı. Ayvanın çekirdeklerinden de böyle bir şeyin içine koydum. Şöyle kurutacağım. Ayvanın çekirdeklerini de böyle kurutacağım. Bunlardan da şurup yapılıyor çocuklar için. Gene öksürük için şurup. Onu da nasıl yapıldığını hemen böyle kısaca burada anlatayım. Ayva çekirdeklerini bardağın içine koyuyorsunuz. Üzerine sıcak su koyuyorsunuz. 1-2 saat bekletiyorsunuz. O su böyle şey oluyor. Koyulaşıyor. Jelatin gibi oluyor. O zaman çekirdekleri içinden süzüp onu çocuklara şurup içirir gibi. Yani bir tatlı kaşığı ya da 1 çay kaşığı, küçük çocuklar için 1 çay kaşığı, biraz daha büyük çocuklar için 1 tatlı kaşığı şurup gibi vereceksiniz. Çok değil. Şurup içirir gibi öksürük için. Bunu da buraya bu dipnot olarak bunu şey yapayım, düşeyim. Bunları da atmayalım. Bunlar çok şifalı. Bunları da değerlendirelim inşallah. Şimdi ayvalarım pişiyor. Pişsinler. Piştikleri zaman göstereceğim inşallah. Yumuşamış. Olmuşlar yani. Ama 2-3 dakika daha olsun. Ondan sonra altını kapatacağım. Suyu çekti.
Bakın. Artık hiç suyu kalmadı. Oo, dibi tutmaya başlayacakmış. Çok güzel oldular bence. Deneyin, tavsiye ederim. Çok hafif. Çok hafif bir tatlı. Birazcık zaten suyunu çekmesi lazım. Yoksa hoşaf gibi olur. Suyunu çekmezse. Deneyin derim. Bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın.